Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iawn. Mae'n hyn dydd Llun, y 6 o fis Rhagfyr 2021. Heddiw, dyn eisiau i gyfrannu syniad gwych o ymarfer siarad yr iaith. Roeddwn ni'n ei darganfod yn ei dyddiau diweddaraf, sef i defnyddio y botwm neu dewisiad clefymder pan wylio y fideos ar y YouTube. I dod o hyd o'r botwm yma, mae angen i dewis y 3 dot ar y welod o'r fideo, ac wedyn ar ei ochr orweddol i'r dde, mae angen i chwilio am yr icon fach o'r cloc, ac wedyn, pan rydyn ni'n wedi dewis y cloc yma, mae'r rhestrio dewisiad lle rydyn ni'n gallu dewis hanner y cyflymder arferol, sef y cyfradd o 0.5, neu rydyn ni'n gallu dewis y cyflymder priodol, sef y cyfradd o 1, neu rydyn ni'n gallu dewis y cyflymder sydd hanner waith yn fwy cyflym, sef y cyfradd o 1.5, neu y cyfradd o 2 waith y cyflymder arferol, sef y cyfradd o 2. Wel, nawr, yn y dyddiau diweddaraf, dwi'n yn darganfod, dwi'n yn llawer o amseroedd yn dewis y cyflymder y mwyaf araf, sef y cyfradd o 0.5 neu hanner yr cyflymder priodol, ac hefyd ar yr eithaf arall, dwi'n yn darganfod, dwi'n yn dewis y cyflymder o'r dwywaith y cyflymder priodol. Dwi'n nawr yn mynd i esbonio y rheswm pam ar gyfer yr cyflymder yr arafaf neu fwyaf araf, ac hefyd y cyflymder yr glyfymaf, ond cyn hynny, dwi'n eisiau i pwysleisio am y pwysigrwydd o'r presenoldeb o'r geriadur cyfleus neu deheuig neu hylaw ar yr ochr, oherwydd mae'r diben o'r ymarfer hwn nid yn unig i ymarfer siarad yr iaith neu defnyddio y iaith, ond hefyd i dod o hyd o erfer newydd. Felly, dyna'r rheswm cyn unrhyw beth arall. Mae'n hollbwysig i wneud yn siŵr mae'r geriadur hylaw ar yr ochr. Felly, pam rydw i'n yn dewis y cyflymder y mwyaf araf, sef y cyfradd o 0.5 neu hanner y cyflymder priodol? Wel, yr ateb yw pan dwi'n yn gwylio ar yr fideoedd yn Saesneg sydd yn llawer o'r amseroedd mae'r hynny yn digwydd. Felly, dwi'n yn gosodi yr cyflymder i fod hanner y cyflymder priodol fel y gallwch fi gyfieithu oddi wrth Saesneg i Gymraeg. A phan dwi'n yn gwneud hynny, dwi'n yn gyfieithu yn ytrach na yn tawel yn fy meddyliau. Dwi'n yn gyfieithu yn hyglywadwy, achos mae'r ymarfer hwn hefyd i ymarfer y cyhyriau sydd yn ei defnyddio pan yn siarad yr iaith. A phan dwi'n yn dod o hyd o'r gair yn Saesneg, lle dydw i ddim yn gwybod ei ar gyfartal yn Gymraeg, mae'n eithriadol yn defnyddiol i ymedrych arno fe yn geriadur sydd eisoes ar fy ochr. Trwy'r yn gwneud hynny, dwi'n gallu dod o hyd o'r llawer o gerfa newydd yn cyflym yn fodd sydd yn weithrediedig ac yn defnyddiol iawn. Felly, dyna'r rheswm ar gyfer yr cyflymder sydd hanner y cyflymder priodol, ynglyn at y rheswm pam dwi'n yn dewis y cyflymder sydd dwywaith y cyflymder priodol. Y rheswm yw pan dwi'n yn gwylio ar y fideoedd yn Gymraeg. Os dwi'n yn gallu clywed yr llyfariad am dwywaith y cyflymder, dwi'n yn gallu dod o hyd o'r gerfar ac hefyd yr ystyriau sydd yn cael ei mynegwyd yn dwywaith y cyflymder, ac felly yn yr un amser neu yn yr un milltir o amser, dwi'n yn gallu dod o hyd o'r dwbl y maint neu cyfamswm o'r geriau sydd yn cael ei siarad. Dwi'n yn darganfod mai yr ymarfer hwn yn defnyddiol iawn i wneud pob dydd, ond nid trwy'r y holl cyfnod pan dwi'n yn angen i ymlacio, ond os dwi'n yn gallu gwneud hyn pob dydd am ychydig o amser, dwi'n credu mae'r fodd hwn o ymarfer yn gyfieithu ac yn gwrando i'r iaith yn defnyddiol iawn i gwellhau y safon o'r iaith. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwrando am y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn, a hwyl.